I en plezir pour nou zwenn ou aprezan pour topik konversasyon. E ozordi mon avek mwan Msye Kit Andre, ki Chairman FBOA. Msye Andre, bonzour, konman sa va ozordi? Bonzour Barbara, mon tre byen, mersi, e mon remersi ou pour envit mwan ankor enn fwa pour esey met en pe klarite otour bann size diskisyon, sirtou ki konsern lapes dan nou pei. Zisteman, pour nou konmanse, nou'n vwar i annan bokou lanons tou dernyerman, Msye Andre, me enn ki soule ki en pti pe alarman pour mwan, sa ki mon'n vwar, se bann lartik aletranze ki pe koz en pti pe lo lafason ki lapes ton Sesel pe deroule dan Losean Endyen e ki son potansyel danze kapab anmennen pour sa lendistri. Petet pour bann dimoun ki pa konnet, kapab al en pti pe search online, ki annan bokou lorganizasyon enternasyonal ki pe boykot lafason ki sa pe ganny zere dan Losean Endyen. Petet pour zot, FBOA, eski sa i en konsern pour zot, zot okouran ki pe pase dan sa domenn? Well, definitivman, mon krwar keksoz ki nou bliye bokou fwa se lenpak direk ki si nou pa akt ozordi pour nou pran bann mezir pour fer sa lapes ton vin soutenab, apard boycott from whoever, nenport ki dimoun i kapab boycott keksoz alafen di zour, apard boycott, si nou annan en sitiasyon kot sa stok ton Losean Endyen i kolaps, setadir ler i kolaps, lapes ton Losean Endyen pou fermen totalman, irrespective si annan boycott ou non. E la nou pou war nou kot nou pou annan en por, en por ki nou heavily rely on, pa neseserman pour zis transport ton, me pour osi anmenn marsandiz, komodite dan pei, i pou ale dan en sitiasyon tre difisil. Akoz se ki lapes ton Losean Endyen dan Sesel, i garanti, i osi stabiliz inflow of containers into the country. Akoz Sesel nou napa bokou export outbound nou. Apard ton. OK, canned tuna. Alors, bann bato container i call into our ports, bann container carriers ki anmenn komodite, i call into our ports avek bann rates akseptab, akoz zot pe vin anmenn bokou container vid pour ganny ranpli ek ton pour al avek. Sa pti git kargo, konman nou konnen, nou Sesel nou annan en pti popilasyon. Sa pti git kargo ki vini, ti pou kout bokou ser pour anmenn sa gro bato detour pour vin anmenn sa de trwa kargo pour nou, si ti napa sa big influx of containers going in empty and going out full. So, lapes ton i crucial for our survival. E mwan i sagrinan pour vwar pour dir Sesel konman non selman en pei ki depan, en pei avek en pti leta oseanik, parey nou apele, me nou sipoze leaders dan proteksyon lanvironnman, nou sipoze leaders dan konservasyon, ki ozordi nou en lespes ki nou heavily dependent on, i antre dan red, setadir en red, setadir se en alert, en alarm, sa lespes pe ganny sireksplwate, ki nou Sesel nou pa akte. Nou pa akte, nou lotorite pa akte. Nou atann ki bann pei parey Kenya, Maldiv, Moris, Sri Lanka, ki pa neseserman depan lo sa pwason parey nou depan lo li, lo sa lespes parey nou depan lo li, pour vin ek propozisyon devan. Setadir, nou dan plas prezan, nou vin proaktif pour nou pouse, pour nou fer bann propozisyon lo IOTC pour protez sa lespes, nou vin reaktif nou, which is wrong. Which is wrong, setadir, there's something ki pa'n align somewhere. Alors, pour mwan, lenportan se ki Sesel i bezwen, going forward, konmans travay depi ozordi, pour fer sir, pour dir 2022, we come with strong proposals dan IOTC. IOTC sa framework ki manage Losean Endyen. With strong proposals, take the lead. Take the lead in pushing for the sustainability of the resource ki nou heavily dependent on. Parski kolaps lapes ton, i pou kolaps nou lekonomi otomatikman. Ozordi nou pe pas dan en lenpas avek tourism akoz COVID. Me i fortunate ki we are going through this difficulty with the rest of the world. Setadir lekonomi lemonn antye in redwir, in ralanti ansanm ek nou. Donk, ou kapab picture senaryo kot nou lekonomi i ralanti li tousel, the rest of the world goes like this and leaves us behind. This is the fear. Ou konpran? So, mon krwar pour dir nou bann dimoun ki'n plito reluctant pour pran bann desizyon pour nou take the lead, we have to do it now. We have to do it now. Be i paret mwan osi ki i annan en kanpanny ki ankor pe deroule kont petet lapes ton dan Losean Endyen, lafason, pa vedir sa lapes, me lafason ki pe ganny fer par bann biznes Lerop kot i annan ki pe menm pa pe pran bann prodwi from Losean Endyen. Deza mon krwar i en wake-up call. Eski ou krwar in arive, konmdir koze, kot bann ki konsernen sa, eski zot pe swiv sa bann update ki pe arive dan lemonn ki en pti pe menasan pour nou lendistri lapes ton? Well, mon krwar sa kestyon i plito, mon tourn li, dan plas nou focus lo end producer ki mon kapab dir ou, nenport ki dimoun i kapab boycott these products, bann supermarket, bann NGOs. Me selman, annou zis vwar en pti pe, kwa ki nou pe boycott? Kwa ki pe ganny boycott? It's important to know. Nou dir boycott lapes ton, me lapes, what kind of fishery, what type of fishery? Nou pe boycott en lapes ki apel purse seine, ki Sesel i annan 13 bato ki flag Sesel, me zot bann konpannyen etranze. Dan Lerop, nou focus bokou lo EU, akoz nou apel sa bann laflot ton bato EU. Dan EU i annan 28 pei. Dan 28 pei i annan zis de ki annan lentere lapes ton dan Losean Endyen. Sa i Lespanny avek Lafrans. Dan Lespanny ek Lafrans prezan, i de pei diferan. Nou bezwen kapab klasifye sa bann bato ton zot menm. Konnen parey, i annan, nou kapab klasifye bato lokal. I annan bann pti bato ki al lapes outboard, nou annan bann balenyer ki al lapes konzele, nou annan bann longliner ki al lapes de trwa zour. Lapes ton osi parey li. Ou konpran? Lapes ton, nou annan, mon tourn Lespanny avek Lafrans, de pei. Dan sa de pei prezan, i annan en pei li ki pe pouse pour towards sustainability, ki'n dakor pour redwir FAD, akoz sa i de pli gran topik dan IOTC diskisyon ozordi, ki'n dakor pour redwir FAD, bann rado, ki kontribye bokou pour atrap bann juvenile, kontribye bokou pour ogmant bycatch. Apre nou annan bann supply vessel ki manage bann bato, bann rado ki fer sa lapes vin super efficient. Sa de keksoz pe ganny boycott. Nou pa pe, boycott pa pe ganny ale ver lapes ton li menm li. It's about fason ki ganny zere. Egzakteman, zere, me it's about the fishing methodology ki pe ganny practice par sa bann bato. I annan en group bato ki mon pe dir zot ozordi, ki pe push pour yo osi boycott sa bann keksoz an ekse. Me i annan en group bato, de trwa konpannyen, Espanyol sirtou, pa Franse, Espanyol, ki li menm dan Lespanny prezan, i annan de group prezan. I annan en group ki pe push for sustainability, ki pe push pour redwir bann zefor, bann destructive fishing methods. Apre i annan en group ki li, i le zis netway losean li. Me obviously, konman nou konnen dan lavi an zeneral, sa bann group ki le push for maximum yield, se touzour zot ki annan pli gro lobby capacity. Ou konpran? E se zot ki lobby. Ler nou al dan IOTC, mon al, mon krwar, kat IOTC meetings, mwan. Dan IOTC, sa bann dimoun i dan delegasyon Sesel. Delegasyon Sesel, i annan reprezantan bann bato sener, i annan reprezantan bann bato longline endistriyel. E nou konman FBOA, nou ti lager pour nou ganny en pti seat nou osi, pour reprezant nou bann peser domestik an 2016. E nou'n al de IOTC anba delegasyon Sesel. Kot ler nou ariv laba ki nou al aprann sa bann keksoz ki mon pe dir ou ozordi. Ou konpran? E pour mwan, i sagrinan pour vwar, pour dir Sesel prezan li dan plas align son lalyans avek sa group bato ki pe push for sustainability, ki'n dakor pour redwir FAD, ki pa servi supply vessel, nou align nou lekor lot kote ek sa bann boug ki pe anmenn sa move repitasyon lo lapes ton Losean Endyen. So, pour mwan, there's something ki i pa kole. I pa kole akoz otomatikman, lozikman, mon ti pou war nou pe align nou lekor avek sa bann bato ki pe pran aksyon, ki pe fer zefor pour rann sa lapes soutenab, ki pou clear nou repitasyon avek sa bann dimoun ki pe boycott nou prodwi at the end of the market, and we take the other road. E prezan ki nou fer, nou met, dan nou koze, nou lotorite la i koze, i melanz tousala ansanm li. Setadir, nou pe anmenn collective punishment pour sa bann boug ki pe fer byen, akoz nou pe protez sa bann boug ki deside fer dezord. But nou bezwen kapab klasifye lapes e vreman idantifye bann partners konman en pei, bann partners ki align zot stratezi avek nou bann policies, avek nou bann keksoz ki nou promote. Otherwise, nou senpleman ipokrit. Nou senpleman ipokrit. Be ou krwar sa bann presyon ki pe annan, nou pou kontinyen kapab vwar nou fer alye avek sa group ki pa, well, ki pa enterese, mon kapab dir, ki pa pe angaze avek lapes soutenab, oubyen evantyelman nou pou bezwen sanz nou desizyon? Mon krwar i enportan ki nou sanz nou desizyon. I enportan ki nou sanz nou pozisyon, parski nou pou kontinyen, ler nou war dan Losean Endyen, i annan bann ki nou apel bann coastal state, bann pei kotyer, i annan de group dan IOTC toultan ki formen. I annan bann coastal states, ki bann pei Losean Endyen, ki annan EEZ parey nou. Apre nou annan nou bann long distance water fishing nations, bann pei ki sorti lwenten, parey Zapon, parey Kore, parey Lerop. Zot sorti lwen, zot vin lapes isi dan Losean Endyen. So, bokou fwa, i annan bann practice osi ki ganny fer par nou bann coastal states ki pa neseserman promouvwar soutenabilite lapes ton. Konnen, konman nou konnen bokou fwa, si dimoun i konfonn pour dir sa ton i pour nou. The tuna belongs to Seychelles. The tuna does not belong to Seychelles. Ton i en lespes ki migratwar. Setadir, ozordi dan lanmer Sesel, me semenn prosenn i pou Somali, apre i pou desann lo lakot Kenya, Mozambique Channel, whatever. So, kot i pase, sa bann dimoun i atrap li. Me si nou Sesel, nou pe promouvwar soutenabilite dan en konteks, me akote nou, nou vwazen, li, i lese fer, i lese fer, i pe servi bann teknik destriktif. Then, nou pou demann nou lekor, why should we conserve, ki nou kanmarad sa kote nou? So, se sa i enportan ki IOTC i la, pour fer sir, pour dir sa bann rezolisyon ki ganny fer, i ganny enplimante throughout the region. E malgre i annan bann lapes ki'n ganny deemed by IOTC konman bann lapes destriktif, par egzanp, nou annan drift net, ki ganny practice bokou par bann Iranyen, bann pei Oryan. Sa bann practice ankor pe ganny fer, se kot zot. Me selman, E dan nou rezyon, zot ankor pe practice sa bann, Well, byensir, ler zot annan bann, zot bann, pa neseserman zot practice li dan nou lanmer, me zot annan bann gears ki si i kase, si i perdi, i kontinyen lapes sa bann teknik, i kontinyen lapes sa bann gears, parski i dan delo sale. I kontinyen lapes on and on and on. So sa osi nou bezwen fer sir pour dir nou adres li. Me selman bokou fwa, latansyon i ganny tire lo sa de keksoz destriktif ki nou pe koz, nou pe koz lapes ton, se rado avek supply vessel, pour anmenn lo sa bann lezot destructive gears. Pour mwan, konman en zilwa, konman en dimoun ki'n grandi dan delo sale, mon krwar pour dir sa bann dimoun, we have to help them petet. Parski si en dimoun in ne konn servi en kazye, it will take time pour konvinse pour dir kazye pa bon, fodre sanze. Alors, mon krwar pour dir zefor kominote enternasyonal, se pouse pour bann pei kapab sanz zot gear, fer vin en gear en pe pli selektif, mon kapab dir. So, vwala, mon krwar IOTC i annan en tough, tough, tough lannen ki pe vini. Be ou krwar IOTC i senser dan lapes soutenab oubyen, konman dir koze, en pti pe ipokrit? Dan IOTC i annan 27 pei. 27 countries that sit around the table pour sey agree lo bann rezolisyon. E byensir, toultan nou vwar ki tou sa bann dimoun ki vin la, zot met an avan zot lentere ekonomik, pirman ekonomik. Alors, nou vwar Maldiv, par egzanp. Nou vwar Maldiv, ki li enn bann pli vocal dan boycott ouswa dan Sesel avek nou lapes purse seine. Me Maldiv li osi praktis en lapes ki vreman, vreman, vreman as destructive as purse seining. Maldiv li osi i fer sa ki apel pole and line, kot, mon konnen si bann dimoun i war lo televizyon, kot zot senm bann labwet, e bann ton i monte, apre zot servi en banbou, tape, pwason ranpli bato vitman. E pole and line, nou'n vwar pour dir bokou juvenile ki atrape, bann pti pti ton ki zanmen mon'n war dan mon lavi. Petet mon pa ti konnen si i annan ton gran lezen mon'n war dan mon lavi. Parski mwan konman en peser, mon krwar i annan apepre ventenn lannen mon pe delo sale. Zanmen mon'n war en yellowfin pa anba 2 kilo, pa anba 3 kilo. Me zot still lapes, e sa i ganny vann? Zot ganny vann e zot ganny klas konman en lapes, zot ganny MSC certification, setadir Marine Stewardship Council, i klasifye zot lapes konman enn ki soutenab. Which is very wrong. Again, nou pe koz lo senserite sa bann bodies ki egziste dan lemonn, i pa neseserman IOTC, i annan bann lezot osi, i annan Marine Stewardship Council, i annan bokou ki, konman dir, ki sertifye bann lapes konman bann lapes soutenab. But at the end of the day, it's all about the money. It's all about the profit. Ou, the more you pay, ou kapab buy your way into anything dan lemonn ozordi, which is sad. Which is sad. Me selman IOTC, I believe, pour dir IOTC, bann manm, they look after the economic priorities, me selman, mon krwar, they can do better. They can do better, avek en pe plis senserite, parey ou dir. Nou annan bann gran, gran pei ki vin dan IOTC, EU i vin konman en blok. Ou kapab mazinen, EU i vin konman en blok, me selman sa blok i reprezant zis lentere de trwa konpannyen Espanyol, which has to be cleared. EU, nou bezwen angaz EU dan sa zafer la. Akoz sa de trwa konpannyen Espanyol pa kapab lobby en blok pour vin met presyon lo bann pti pei Leta kotyer Losean Endyen pour zot benefis personnel. Prezan, en keksoz, Barbara, petet bokou nou pa realize, nou pa pe demann lapes ton pour arete, nou. Nou pa pe demann, nou pa pe dir bato ton aret lapes, zanmen in egziste sa. Nou, we are happy they are here, parey mon'n eksplik ou zot lenportans ekonomik. Nou pe demann zot pour redwir zefor lapes, ki ou a krwar konmsi nou pe fer en krim. Nou pe demann zot pour aret servi bann teknik lapes destriktif. Nou pa pe demann zot, e sa, ler zot fer sa la, zot pa ni pour redwir zot profi, Barbara. We're talking about the profits. Nou, zot pa ni pour redwir zot profi par en gran kantite. They've been making profits in this ocean for very, very, very long time. So, ozordi, si nou pe demann pour pran en cautious approach, a precautious approach, I don't think we should be looked at as bann dimoun. Dan lepase, ti annan lafreyer, ti ganny senmen ankor par bokou dimoun lotorite sa. Kot si nou ti met presyon lo bann bato ton, mon pa konnen si ou rapel sa, mon rapel tre byen, mwan, akoz mon ti ganny dir sak meeting mon ti ale. Si nou met presyon lo tonye, zot pou sorti dan nou por Sesel, zot pou al Moris, zot pou al Kenya, zot pou al lezot pei Losean Endyen, konmsi nou pou perdi sa la, i pou la. Wi, wi, nou'n met restriksyon, zot ankor la. So sa bann lafreyer ki bann dimoun lotorite i fer bann ladministrasyon per, I think it has to stop. It has to stop somewhere, konpran? Nou bezwen adres sa problenm de fason, konmsi koze, byen organize, byen ofisyel, byen profesyonnel. Akoz lafreyer i fer ou shy away from taking the right decisions. And the right decisions right now is to push pour soutenabilite sa resours, ki nou por i reste ouver, nou bann doker i kontinyen travay, nou bann logistics company ki siport sa bann bato i kontinyen travay, konpran? Kantite Seselwa, this is what we should look for. Akoz ou kapab mazinen pour dir lannen prosenn, IOTC, akoz IOTC la in dir pour dir ton, sa bann mezir ki ti pran 2016 pour rebuild stock, pa'n marse. Ti dir pour dir pour lapes, pour redwir 15% bann tonye, 10% bann longliner. E ozordi nou, depi 2016 ki la, bann rapor ki'n antre still montre pour dir the tuna population has not recovered. Alors, i enportan pour IOTC la pe demande pour fer plis mezir. Sa dir plis mezir. Byento, si nou pa pran aksyon la, dan 1 an, 2 an, i pou dir nou, be, the stocks have now collapsed in the Indian Ocean, e lemonn antye pa aste ton from Losean Endyen, parski son stock in collapse. E prezan Sesel, kot nou pou al tap laport, I don't know. OK. Me selman, par egzanp, letan ou pe dir IOTC pe dir redwir kantite, i pa anmenn okenn sanzman, akoz mon rapel ti annan en fwa, mon pa konnen si ou menm ki ti la, menm si ou redwir, si ou ti annan 10 bato ton, ou redwir kat ladan, sa sis ki ou anmennen, still sis ki pli gro, ki still anmenn sa menm kapasite ki ti annan ki sa 10 ki ti la. Zot en pe lo sa bann pwen koumsa, non? Obviously, obviously, sa bann dimoun, they are very, very well advanced in technology, in information. Alors, sa bann dimoun, kolektivman, bann dimoun, sa bann konpannyen tonye, kolektivman, zot annan plis lenformasyon lo Losean Endyen, as an ocean, ki tou sa bann pei, nou menm, nou konmsi. Ler mon dir lenformasyon, par egzanp, lo bann kouran, lo bann zonn lapes, lo bann seabeds, lo bann ban, lo bann everything, they have everything, more than we do. So, ou kapab met en mezir ozordi la, they would find a way within the next 3 weeks to, akoz pour zot, they come here to fish, they don't come here to play around. Alors, mon krwar, menm si nou demann zot pour redwir ankor en pti pe, nou pa demann pour redwir zot catch la, pa pe demande pour redwir catch la. La pe demande pour redwir FADs ek supply vessel. Ki'n arive dan levolisyon lapes, se ki i annan bann bato ton, ler ti vin Sesel, la, lepok, dan 80s, ti bann pti bato. Nou annan bato sorti 300 tonn, 350 tonn, 400 tonn, ki'n ariv 2200 tonn, 2500 tonn ozordi. Prezan ki arive, sa bann gro bato, zot ki dan problenm. Ler nou pe dir redwir FADs, nou pe dir redwir supply vessel. Sa bann gro bato ki bezwen servi en kantite FADs, servi avek supply vessel. Parski, byensir, zot annan en pli gro, operating cost is much higher. Me mon krwar pour dir this is where we went wrong. Ler nou'n les sa bann gro bato antre, nou'n flag zot, nou'n les zot antre. Se la prezan ki nou war nou prezan pe bezwen rod mezir, pe lager kont lezot coastal state, pe lager kont bann dimoun ki pe pous pour aktivite, pour nou kapab protez sa bann gro bato. It shouldn't be like that. Nou bezwen dir bann dimoun, listen, sa bato ki la, is no longer viable to fish in the Indian Ocean. Ouswa si ou fish la, ou pa kapab servi supply vessel, ou pa kapab servi sa kantite rado. Se tou. Nou pa'n dir ou aret lapes nou. Egzakteman. It's as simple as this. Se lenformasyon, ankor, i konmsi, it's about fer nou per, met lafreyer lo nou, but we should not be afraid pour dir dimoun. You are fishing, wi. I parey ou annan en zarden, en dimoun ti fer sa komanter dayer isi. Ankor en msye Ostralyen, i dir parey ou annan en zarden, wi. Ou annan bann pye ponm dan zarden. I vin, e dan ou zarden pye ponm pour ou, ou later pour ou, pye ponm pour ou, me ou vye, ou pa kapab kas ou pye ponm, ouswa ou andikape, ou pa kapab ariv anler pour kas sa ponm. Alors mon dir, Barbara, vin kas sa bann ponm pour mwan. Barbara i vin kas ponm. Akoz li Barbara i annan lesel, i annan crane, i annan tou keksoz, i kas ponm, i vann. Barbara i donn mwan en pti larzan, parey nou pe gannyen atraver Lakor Lapes. After a few years, ou war Barbara pe vreman prezan konmans touy bann pye ponm, parski i pa pe esper fler monte, i pe konmans tire depi pti pti, pe tir sa ki pti pti, ou pa pe kapab, ou zarden i pe mor. Ou lev ou lanmen, ou dir, Barbara, be, pa sa, kondisyon pa ti koumsa, ou sa, Barbara, be ralanti en pti pe. Mon war mon zarden pa pe byen ganny aroze, mon war mon zarden pe mor, pe sek tousel, pe fletri. E ou ankoler akoz sa? I'm sorry. I'm sorry, the vineyard is still mine. Zarden pour nou, si nou pa aroz li, si nou pa okip li, demen mon zarden i mor, ki Barbara i fer li? Barbara i pran son lesel ek son crane, ek tou son bann ki'n vin avek, i sot lo zarden, i ale, and what do I do with mine? So this garden belongs to us. We should take care of it. E avan nou al lo nou lot pwen, Kit, mon annan dimoun ki dir bonzour Barbara and team, e osi Msye Andre, mon kestyon se lekel ki'n siny lakor pour bann gro lakonpannyen Franse ek Espanyol vin lapes ton dan Losean Endyen, lekel ki'n benefisye atraver sa bann lagreman, IOTC ti zis, e ti disparet, well, in de trwa, mon pa pou mansyonnen. Alors, petet, kwa, lagiman ki en dimoun in met devan. Nou parl aprezan lo lapes domestik. Nou annan en pe management plan ki nou ti'n ganny promet pour vin an aksyon, sirtou pour adres sa zafer overfishing. Ki mannyer ou war en pti pe, eski ou war keksoz pe marse la, oubyen ou satisfe, dezapwente, oubyen ankor annan lespwar? Well, avan mon al reponn sa dimoun, sa text, mon krwar legzistans IOTC is crucial to the survival of lapes ton Losean Endyen. Bann RFMOs, bann Regional Fisheries Management Organization, i vreman enportan. Nou'n war dan lezot losean Pasifik, kot bann RFMOs are really strong. Bann pei i zwenn ansanm, zot annan bann lakor, regional lakor, par egzanp, mon krwar i enportan pour Losean Endyen as we go forward dan IOTC, ki nou annan en regional fishing agreement, ki tou bann pei Losean Endyen i ofer tou bann long distance water fishing nation, and the conditions remain the same wherever you go. Akoz again, lafreyer, sete, si Maurice i donn en better deal ki nou, savedir bato ton pou al laba. Si Madagascar i donn en better deal ki nou, bann la pou sorti Maurice pou al Madagascar. I think it's important anba IOC, Indian Ocean Commission, ki nou kapab asize drafte en regional fishing agreement for the region of the Indian Ocean. Nenport ki pei ki vini, Zapon, Lerop, Taiwan, let them come, but they know when they come here, this is the agreement they have to sign. This is the agreement they have to abide to, and it's the same from country to country that you go in this region. E mon krwar i annan en gran travay pour fer ladan, e mon swete ki we soon kapab start something in the right direction. Back to now to the management plan. Yes, Barbara. Mon krwar management plan i ti en zouti ki toultan mon'n apele, e toultan mon advocate pour son enplimantasyon, parski mon krwar pour dir ti'n ariv ler pour nou aret sa open access fishery, ki nenport ki dimoun i sot dan en bato, i kapab al tir sa ki i anvi dan lanmer, san annan en framework. Mon pa dir ki en dimoun pa merit ale, mon pa dir ki en dimoun pa merit own en bato, me i merit ganny fer through a framework, annan en kontrol. A framework is a control. OK? Mwan, mon ti pous bokou pour sa. Orizinalman, sa plan ti apel Mahé Plateau. Mahé Plateau Demersal Management Plan. Sa ki bann Helena Sim ti'n travay lo la, la. Non, Helena ti lo Marine Special Planning. OK? Mahé Plateau Demersal Plan ti pou manage tou lapes ki ganny fer lo Mahé Plateau. Konman ou konnen, otour Mahé, i annan en gran plato kontinantal, Mahé dan milye li. Setadir, sa plan ti pou manage sa area. Sa plan in ganny fer, mon krwar, depi 2014 ou 13, somewhere, mon'n menm bliye, telman in la lontan in la. E finalman, mon kontan pour dir i annan implementation committee ki an plas pour sey met li an plas. Me going forward, ler mon pe swiv bann lanons, bann notis, laspirasyon mon bann manm, enkli mwan menm, enkli peser, komite peser an zeneral, sete pour sa management plan vin en zouti pour kapab manage bann bato ki an deor en legal framework, savedir bann bato ki napa license. Parey nou ti annan sa laflot ki'n build from Eden Island, mon pa pe point ledwa, me selman it exists, I have to say it. Kot bann operater ti kapab ale lapes kantite pwason zot oule, i annan ki annan alegasyon kot zot met dan bwat pour eksporte and so on. So nou ti krwar, e ler nou'n tande pour dir sa en plan ki kapab petet adres sa. We went for it, which i ti bezwen ganny fer, ti enportan. Eski i pe ganny enplimante? Atann en pti moman. Pour mwan, premye priyorite sa plan, sete pour adres sa. Sete pour adres sa, sete dabor adres sa lapes rekreasyonnel Eden Island ki pa'n kontrole. Mon pa dir tou dimoun Eden Island ki fer sa, i annan bokou ki fer, me i annan bokou osi ki konpran. Sa lapes pa ti, sa plan pa ti pour dir bann dimoun Eden Island pa lapes zot. Ti pou annan bann kontrol, par egzanp, bann bag limit. Ou pa ti pou kapab pran ou bato konman en rezidan Eden Island al ladan, al lapes en tonn bourzwa anmenn Mahé. Tir portre, fer show avek, and apre vann bann restoran Eden Island. Ki ler sa peser ki li ki pey en license pour al lapes, i vini, sa restoran i plen. Menm ler i al lo koray, sa koray osi in vid. Konpran? This was the aim of the plan. Me pour mwan, ler mon'n atann bann lanons lo medya, bann rollout, ki mon'n menm ekri CEO SFA avek mon dezapwentman, se mon'n konpran pour dir primarily, sa plan pa ganny enplimante e bokou regilasyon pa ganny mete lo bann licensed fishermen, bann peser komersyal, bann peser Seselwa ki pe, zot livelihood is fishing, e zot ki nou pe al demann zot pour dir nou bezwen annan minimum size bourzwa, minimum size pwason, which is fine with me. Nou kapab fer sa. Me paralelman, mon ti a swete ki menm zefor ki lotorite pe mete pour fer sir pour dir nou bann bato i annan license, nou bann bato i annan nimero ki konman la i pli gran ki mwan, and so on, ki nou servi menm effort pour enplimant paralelman Eden Island, fer sir sa bann boug osi pa pe kas lalwa. Akoz ki arive la, se ki i fer bann dimoun perdi konfyans dan sa prose. Konpran? I enportan ki nou annan buy-in dan tou keksoz. Akoz pour mwan, annan en management plan is very good. Me nou bezwen annan, donn konfidans a bann dimoun ki nou pe al travay avek, setadir annan buy-in. How can you buy-in? You give me confidence. How you give me confidence is about trust. Ler mon war ou pe fer louvraz drwat, mon war ou pe apply mezir lo mwan, mon pou respekte, me selman fodre ou apply li lo mon frer osi. Ou pa kapab apply zis lo mwan tousel, me mon frer i fer sa ki i le lot kote, ou konpran? Me pour ki rezon ki, par egzanp, ou'n mansyonnen sa bann ki fer sa bann lapes Eden Island, zot pour zot, zot pa tonm dan sa? Non, zot tonbe dan plan. Zot tonbe dan plan. Me zot sipoze ganny kouver par sa plan, parey mon dir, i annan bann bag limit pour ganny enpoze lo zot. Me ler mon ekout lanpant lotorite, zot pe konmans avek bann peser komersyal, which is wrong. Nou bezwen travay avek bann dimoun ki an deor framework. Sa ki dan framework, we can fine tune them. Me nou bezwen travay sa sekter enformel. Sekter enformel i kwa? I sports fishing, ki zot menm zot in vin devan lasosyasyon, zot in siporte sa plan, which I fully applaud. Me prezan nou bezwen travay avek bann recreational ki pa anba framework. Let's work with them. Annou fer sir pour dir zot tonm byen, zot bag limit pe ganny enplimante, zot pa pe kapab commercialize zot bann prodwi, and so on. Parski mon konnen peser Praslin, avantyer, nou pe koz avek li. I dir mwan pour dir, in al, tande bann pti lotel pe konmans ouver, alor in al war en serten propriyeter lotel, pour dir, be, ou pe reouver la, alor, annou pran en pe pwason, at least pour bann staff, whilst they prepare for the arrival of clients. Me sa boug i dir li, be, mon annan mon bato, mon. Mon al lapes mwan menm, mon freezer i plen. So this is what we expected the management plan to address. Sa boug i annan drwa annan son bato. Sa boug i annan drwa lapes, me i napa drwa komersyaliz son prodwi. Akoz it's not a licensed activity. Konpran? So this is where we expect the management plan to come in and to regulate. Otherwise, i pou annan bokou difikilte si ou vin met presyon lo zis peser Seselwa, peser lokal. Pour depi ler ki sa in ganny koze, si ou dir mwan pa ankor ganny enplimante, mon santi pour dir nou ankor an retar, nou pe tro tarde pour met keksoz an aksyon. Nou pa kapab zis vini dir, apre napa aksyon ki ganny fer. Petet pour mwan, si koumsa nou pa pou zanmen met aksyon. Nou pa pou zanmen ganny enplimante. Retar is so true, retar is so true, nou'n pouse nou osi. Me parey mon dir ou, i annan en implementation committee ki an plas la, avek bokou stakeholders around the table. E soon, i pou vin an viger, me selman parey mon dir ou, nou bezwen fer sir pour dir an viger, i vreman focus lo sa informal sector, rather than met lanmen lo sa bann boug ki pe, zot livelihood i an danze. Akoz i enportan pour nou define sa informal sector, i a boug i lapes plezir, we have to understand what is pleasure, leisure and survival. En kote nou annan bann boug ki they are zot well off, zot kapab met benzin zot bato, al lapes, have fun, tir portre. Apre nou annan en group dimoun ki travay pour sonny zot fanmir lot kote. Nou pa kapab konfonn sa de ansanm. Konpran? So nou bezwen kapab aplik lalwa. Mon pa dir plis sa bann dimoun, parey mon dir, paralelman avek menm zefor. Nou pa kapab met tou zefor lo bann pti dimoun la, akoz nou konnen pour dir, a, si ou pa'n pey ou license, ou pa ganny fuel, si ou pa'n, zis normal, i akseptab sa, nou dakor. Me lot kote laba, i annan en boug ki napa ni license, i pa ganny fuel concession, but he can afford the fuel without concession. That's more important to know. Alors, we have to balance. Mon annan en text ki dir, Barbara, kit, mon ti en maren depi 95, e son lopinyon, lopinyon sa dimoun sa, mon pa pe dir ou fer komanter, si mon partaz sa text. IOTC i en lasosyasyon koronpi, tro bokou gous involve, toultan menm figir ki reprezant Sesel, in ler pour sanze. Sa i en lopinyon endividyel ki en dimoun in anvoye. Apre lo overfishing, apard ki, parey ou'n dir, bann bato unofficial ki al fer overfishing, nou osi koz overfishing atraver bann lezot bato ki dan lanmer Sesel. Eski ou krwar i annan bokou ki pe ganny fer pour kontrol, par egzanp, bann bato Sri Lankan ki vin fer lapes dan lanmer Sesel ilegalman, oubyen illegal fishing, si ou le? OK. Ler nou koz illegal fishing, bokou fwa nou focus li ankor lo sa pti bato Sri Lankan ki vin lapes. Akoz li, dabor, i napa license, so i flag en lot pei. I vre ki nou merit annan bann mezir pli sever pour deter sa bann dimoun vin lapes kot nou. Zot bann bato i souvan fwa ganny atrape avek nou Coast Guard, ki mon krwar kapasite pe ganny ranforsi going forward, e mon ekspekte annan plis arestasyon. Me selman mon vwar pour dir apre, mezir, nou atrap sa bann dimoun pe lapes, nou anmenn kot nou, but now, what follows ki very confusing. I very confusing, parski i annan en ta diferan mezir ki ganny aplike pour diferan bato avek diferan owner ki sorti sa bann pei Sri Lanka and EO and so on. Mon krwar ti merit annan en mezir ki ti merit kler pour dir ler bato i ganny atrape, ou annan en fine, ou annan en prosekisyon, ou annan en kondanasyon. E bato, nou bezwen dispose of that boat accordingly. Ou konpran? Nou pa kapab atrap en bato lapes ki pe lapes ilegal, i vin dan nou por. Apre, se de trwa phone call ki ganny fer, kot bato i ganny large, bato i ganny donnen ice, by the way, pour met lo son pwason. E menm, mon krwar zot donn fuel tou. E zot konfiske son gear pour li pa lapes on the way out. Nou les li ale. Annan en gro defayans dan lotorite. I arive Sesel sa? Of course. Of course. In ariv plizyer fwa, pa en fwa. So, ki mesaz nou pe pase avek sa bann dimoun Sri Lanka ki ler son frer in tande son frer in ganny atrape Sesel lo tel bato, alor se en gran lafreyer dan fanmir parski papa, frer, kouzen pe al ganny met dan prizon. Me apre, de trwa mwan apre, nou war nou papa, frer, kouzen i tournen, i dir nou, be Sesel in larg nou, ouswa nou pa'n ganny, napa ase levidans pour annan en konviksyon, nou'n ganny large. Of course. Sa bann moun la, they know all the game. Ler zot war Coast Guard vini, zot zet tou gear, zot kas zot masin, zot met something with the engine, they say, "Our engine is broken, we've been drifting." E nou napa mwayen pour vreman kapab klarifye sa e turn these cases into en prosekisyon ki lead to en kondanasyon. Which is a shame. Which is a shame. We have to review the law somewhere, somehow, pour fer li vin pli robust. Otherwise, the message is wrong. Me ankor, lapes ilegal. Lapes ilegal, i apele IUU, setadir illegal, unreported and undeclared. Dan nou por Victoria, dan nou por Victoria, i annan IUU pe deroule. I annan IUU pe deroule. I annan bann bato ki pe under declare zot catch, i annan bann bato ki pe sanz catch composition zot bato, pe dir, pour dir, mon annan en pti git yellowfin, mon annan en kantite big eye, zis akoz i annan bann quota an plas pour quota busting, it's called. Mon krwar Dokter Chan koz lo la en kantite, in ekrir en kantite lo la. It's happening in Port Victoria. Which is a shame, e bokou fwa nou menm bann peser, nou'n call on the authorities pour dir bann bato, i annan bann lespes abor ki pa sipoze annan, me mon pa vwar aksyon. E pour mwan i sad, parski menm prezan dan nou bann lapes domestik, nou vwar pour dir ler nou bann bato i fer bann infringements, nou bann bato peser, bann license, bann bato ki annan license, ler zot fer bann infringements, i annan bann penalti ki al avek. Which is sad, parski dan nou prop pei, nou war pour dir lalwa pe ganny enplimante lo nou citizen, me ler lalwa i ganny kase par en foreign entity, nou zis perdi dan divan somewhere. Alors, ki mesaz nou pe pase? We have to be clear, parski mon konnen pour dir i annan bokou dimoun ki ti a swete ki Sesel i vin en pei kot nou lapes i vreman vin enn ki go to the next level. Be nou pe dekouraz nou prop frer, nou pe dekouraz nou prop local producers, which is a shame. Mon annan en text la, i dir mwan, demann ou ki ou panse lo sa kantite dimoun ki dan biznes charter, e la zot tou rod en license lapes, eski sa i korek? I annan ki antre dan biznes charter, apre finalman zot pe anmenn dimoun lapes, oubyen zot pe lapes. Eski, Ankor, wi, ankor sa i sipoze ganny adrese anba management plan. Sa dimoun ki annan biznes charter, nou pa kapab anpes li lapes. Akoz he's selling a charter, he's selling a fishing trip to a tourist. Ou konpran? So, sa ti pe ganny adrese anba management plan, kot sa dimoun ti pou annan en bag limit. I ti pou dir ek son kliyan pour dir, ou kapab trap, sepa, senk bourzwa, 10 karang, 20 zob, and that's it, then we go home. Because li, sa charter, in ganny peye from the moment he leaves La Chaussée. Savedir in fini kouver tou son bann expenses, son fuel, son letan, son loan, son lasirans is covered. Se sa ki bezwen nou met bag limit. Nou pa kapab anpes en dimoun, i en Seselwa, i dan sa pei, lapes, lanmer i nou souvrennte as en pep. Alor mon pa war ki nou bezwen anpes en dimoun, me selman again, management plan pou adrese, pour dir li ou annan en limit, ou pa kapab al lapes 5 tonn bourzwa, si ou ganny 5 tonn bourzwa, ou pa kapab al kantite zob ki ou le and so on, which is right. And then you cannot commercialize it at the other end, ou konpran? Which is very right. Me selman ankor, bon, pour mwan, keksoz ki mon ti mazin koz la, mon krwar pour dir Sesel i mank nou en Economic Intelligence Unit pour lapes, dan SFA, ouswa dan minister, I don't know. Ki sa pou fer, i ava ed nou kapab annan bann lenformasyon global e nasyonal, pour nou kapab devlop en plan devlopman stratezik, leading to where we want to go dan 5 an. Parski ozordi nou war avek COVID, everything has been haywire, e nou pe zis survive, ou konnen? Me mon krwar pour dir, after post COVID, nou bezwen kapab war nou en plan pour dir dan 10 an, Sesel nou pou kapab manage nou, dizon, 200 bato lapes artizanal, 50 bato longline, e 50 bato ton. And this would make sure pour dir we are aligned with all nou bann international obligations, e menm dan nou plan amenazman nou bann resours osi lokal, par egzanp, nou konnen later i en gro issue. Nou bezwen konnen pour dir dan 5 an, nou pou bezwen annan nou de lizin an plis, en lizin an plis, de trwa flight an plis pour tir pwason pour al avek, de trwa container bay an plis. Going forward, nou bezwen kapab set en plan kler. Nou bezwen dir, dabor, nou bezwen konnen kot nou anvi ale avan. Nou bezwen konnen kot nou anvi ale avan. Apre, nou bezwen met en plan, en roadmap pour anmenn nou kot nou le ale. Nou pa kapab fer tou keksoz ad hoc, ki ozordi, en boug i vini desid sa, lannmen lot i vini desid lot zafer, lannmen lot i vini desid lot zafer. Konm nou konnen lapes, nou annan preski, mon krwar, sizyenm minis nou annan. Sizyenm minis, mon krwar, dan lespas 6 an, ouswa 7 an, which is enkrwayab, enkrwayab. Dernyen minis ki ti la, ti push for a comprehensive plan pour lapes. Kantite zefor ti ganny mete ladan. Tou staff minister ti go haywire pour sey met sa plan, sa comprehensive plan. La, en pti moman, we have a new minister, e nou'n bliye pour dir there's a plan, nou'n bliye pour dir we've spent so much energy onto pushing for something, and we go back again to a drawing board probably, I don't know. So that is important ki nou bezwen. Mon krwar tourism i annan. Parski at one point in time, mon ti tann Minister Dogley ti koz lo Sesel, kantite lasanm nou pou annan going forward, lasanm lotel. And this is a plan. Savedir sa minister in asize avek en Economic Intelligence Unit ki pou kapab dir nou pour dir at any one point dan nou devlopman, this is what we will have and this is what we can sustain. Nou'n tande pour dir tourism in pran sa an kont akoz i annan bann resours ki'n ganny met an koz. Prodiksyon elektrisite, desarz, polisyon, ki plis ou annan eta lasanm, ou bezwen annan kapasite pour handle sa kantite influx of people. Nou airport, nou semen. Alors, tourism in fer sa travay, which is fantastic. Me mon pa konnen kan lapes pou fer, mwan. Eski nou annan dimoun pou fer li? Eski nou bann dimoun ki la i anvi fer li? These are questions. Mon krwar pour dir nou bezwen asize as a sector. Me pour mwan, it's sad. It's sad senpleman parski nou vwar ankor, pour dir bann stakeholders is being left behind. Is being left behind dan bann tel deba, dan bann tel deba. Si zanmen i annan. Akoz mon pe dir ou sa? Akoz I'm not aware of it. If there is one, then it's sitting on somebody's desk somewhere, or because we've not been involved, we've not been talked to, okay? E i enportan pour mwan. Savedir la, menm si i annan sanzman dan gouvernman, zot FBOA pa ankor ganny en, konmdir koze, en meeting one on one avek nouvo minis oubyen nouvo, Non. Dakor. Which is sad, parski zanmen dan Sesel in deza egziste, kot nou ti fer, nou ti revwar nou konstitisyon le 28 Desanm 2020, kot nou ti ouver nou membership pour fer nou lasosyasyon, FBOA, vin Seychelles Fishermen Boat Owners Association, kot nou ti envit tou bann chairman bann lezot lasosyasyon otour Mahé, pour asiz lo nou executive committee. Pour nou annan en platform ki vreman reprezantatif. And that committee would then be kind of the partner of the authorities, ladministrasyon, pour nou kapab travay ansanm, kolabore. Me parey ozordi ou'n dir pour mwan, petet, eski until today, we've not had a formal meeting. Mon konnen ti annan COVID, ti annan bann restriksyon mouvman. We've respected that. We are still waiting. We are still waiting. Akoz menm lo nou komite FBOA, nou'n fer li telman reprezantatif, kot nou annan nou nef lasosyasyon ki'n vin anba nou parasol, which is the first time. E nou annan nou en lasosyasyon bann processors ki'n fek formen, ki osi asiz lo nou komite. Because mon krwar, mwan, mon en dimoun ki push bokou pour debate, pour annan konsiltasyon. Alors, it's good to have a representative of the processors on board, ki nou bann peser i kapab konpran bann constraint ki bann processors i annan. Because they also have a lot of constraint, by the way. Nou annan ta overheads. Kou elektrisite i telman ser, kou labor i telman ser, kou delo i ser. Alors, sa bann dimoun pou kapab vann nou pwason, nou bezwen kapab anmenn en pri kot nou reach en lagreman pour dir, I can sell you the fish, but you have to be able to sell the fish yourself. Pa vo lapenn ou aste en pwason mwan ki apre ou pa kapab vann. Konpran? E nou, how do we know this? We have to sit down on the table and met kart ater, parey Kreol i dir, annan en transparans dan sa value chain pour dir, as a fisherman, I'm getting this rupee. As a processor, you're getting 10 rupees, and the retailer or whoever, the hotel is getting 10 rupees. Nou pa kapab annan en sistenm ki annan en gran blind area, kot peser li, i sispekte pour dir the fish is being sold at the end for so much, i konnen tou, e ki li pa pe ganny ase. Ankor, sa i vin en dezord, i kree en dezord dan striktirasyon lavant pwason. Akoz mon dir en dezord? I enportan ki en peser i reste en peser. That's very, dan lemonn antye, en peser remains a fisherman. It's only dan nou pei ki peser looks out to be a processor li menm, to be a retailer li menm. Ozordi nou war en msye, de trwa zour pase, ki'n met son pwason dan en pick-up ki'n al vann otour Mahé. Eski i louvraz sa msye pour met son pwason dan en pick-up pour al vann otour Mahé? Apre pas sitan zour lo lanmer, ariv Mahé, dan plas repoze, be with his family, and rebuild son strength pour li go back again, i bezwen met dan en pick-up, go round. Sa i azout lo son cost. Ok? I sipoze annan bann lenstitisyon ki kapab vin pran sa pwason ek sa msye and sell it. Me, of course, prezan nou bezwen war the cost of doing this. Sa boug i bezwen aprann ler i met sa dan pick-up. Bezwen pey sa pick-up, bezwen pey letan, time is consuming. E menm prezan nou war en degradasyon dan son prodwi, dan kalite son prodwi, pwason dan pick-up deryer. It's not the way to sell it, by the way. Malgre bokou peser i fer li, it's not the way to do. Me selman nou bezwen kapab travay ansanm ek tou dimoun. Menm lo nou komite, nou annan osi, nou'n envit osi bann NGO konservasyon. Parski as we go forward pour nou fer desizyon, nou bezwen annan serten done syantifik osi. Nou pa kapab zis mazin emosyonnelman lo livelihoods dimoun and so on, nou bezwen done syantifik. E nou'n apros osi bann NGOs konservasyon to be part of nou lasosyasyon. Vwala, Sesel, sa ti nou progranm pour ozordi bomaten. Mersi pour ki'n swiv e pas en bon lazournen.